Tervist! Täna on meid kutsutud siis Raipe külla mureliku külaelaniku poolt. Et külaelanikul on selline probleem, et põld on ära varastatud. Ja siin me kohaleme kohale jõudmas ja vaatame, et äkki suudame ära lahendada selle probleemi. Nii, oleme jõutnud Raipe külla, kus siis meil siin kohe ootab ees pahane külaelanik. Tere, ma olen Põllu Maido. Põllu Maido, jah. Ja kõrredi ma olen Paabu Õsana. Kuulnud, jah, kutsin kohale. Ja probleem on selles, et põld on teil kadunud, jah. Jah, nagu näha, et pole midagi kalles. Mis teha? Kloon lasi rotteid, noh. See videoklipp on tehtud paar nädalat tagasi, kus siis üks hirmunud külaelanik tabas kaadrile nii-öelda huvitava tegelase. Videos on näha, kuidas ulakas kloun põldu varastab. Ja mis te nagu täpselt sellest nagu klounist arvate? No, ta on ikka täielik debiilik. Ta tegi mu kuradi kolm kassi ka rasedaks, et see on täiesti kohutav. Meil on siukse inimesega tegemist, kes tegi kolm kassi rasedaks. Aga põhimõtteliselt nagu nüüd oleks vaja see kloun üles leida ja kus me ta nagu üles leiaksime? No seda, ma ei tea. Seda pidate küsima Künka Antsu käest, et ta elab seal pool. Kõimid sinna mingi pool kilomeetris keerata vasakule, siis veel paremale, siis veel ühe korra paremale, siis vasakule, siis seal on üks väike Künga, siis ta on seal. Okei, liigume siis Künka Antsu juurde. Kunagi pole teada, kuidas üks või teine lugu lõppeda võib. Kas saab nalja, kas näidatakse rusikat või leiab probleem lahenduse. Nii seegi kord. Ja nüüd me jõudsime siia põhimõtteliselt, kus Künk Ants peaks elama. Ja vaatame, kas Künk Ants on üldse kodus. No, võsa Paabu olen! Ma siin raadius näinud ju! No, aga las sisse! Oota! No, tervist! Tervist! Et... Nii... No, põhimõtteliselt siin me nüüd elame. Siin on mul 300mm velg, et mul auto väga tuli tõsta, aga no lähemalt velg on alles. Siin on mõningad toidutarved, koristustarved. Siin on väike vetsunurk ja siin on näha lastelaste kiiku, et nad vahest ka mind külastavad. Aga lähme nüüd ühes, et siin on, mul on pets ka siin. Ouu, petse! Ouu, raadios leppid! Paabu! Üsku kõppu! No ikka! Mis siin siia tõi? No, otsime küla klõuni, otsime. Ma tean küll seda. Sa rööki mulle. See elab seal kuuris seal taga pool vaata. Metsas või? Petsi, aga teeme 100 grammi või? Ei, ei. Kõne kuulsta muusi. Ma olen terüksi. Mul vend tuleb linna raadus. Mul vend lihtsalt. Ainult joo. 100 grammi. Künk Ants juhatab meid viisakalt oma maailma. Tõsi küll, üpris kreenis on see maailm. Ants elab ka korteris, kus on paar valale kuuluvad korterit. Vaatepilt, mis meie näevaldus, ei olnud just meeldiv. Kloon lihtsalt tuli, vaatan aknas, kuseb paake. Mida mõnni toimugi. See ei olnud üldse olnud. Ja nüüd Femma on lihtsalt petkinud. No, meil on siin tegemist ikka väga halva inimesega. Aga kas te oskate öelda, nagu oskate juhatada meid äkki klouni juurde? Jaa, muidugi, et trepist üles lähete naabarmaja juurde. Ja seal naabarmaja nurgas on üks kuul ja kloun, ma eeldan, et on lähedal. Okei, aga liigume siis äkki klouni juurde ja vaatame, mis tegelinskiga meil tegemist on seal. Tore on näha, kuidas Eesti meesti murra maha ei ussi, ei püssirohi. Pidu ja pillerkaar käib aasta ringi, õhtust hommikuni.
leiavad siis kohta, kus siis peaks elama see kurikuulus kloun, kes siis rasestab siin külaelanike kasse ning laseb teistele paakidesse ning on vaese põllumehe põllu ära kaotanud. Et loodame, et me saame temaga siis jutule. Ma olen seal kloonil klahvid sisse. Tundub, et keegi on kodus. Saraks ongi kloon ju! Oot, aga miks selline kloon sellise sütis elab? Teil midagi muuditi vastu? Ei no, ma olen Paabu Võsa, et Kanal 2-st Võsareporter. Et siin külärahvas on natuke pahane sinu peale. Paabu, ma siin ajalehest kuulnud, jah. Aga siin nunds ajab tormine täiesti. Vastu pisis! Aga te muidu teate, miks me siin oleme? Miks see Võsapeet siia kutsutud on? Täkkis maailma! Ma ei tea, kes oled! Kas sa oled Põllu Maido? Lasin ma põllutuuri, kurel! Sa oled see edikas! Vaata ennast, sa on mingi kloon! See on see kloon! See on see kloon, kes kuseb minu enda! Vabandage väga, aga te kusetab paake! 300 bemmi paake! Pärisemal hariduse järgi üldse elektrik! Eks ole nad? Elektrik? Sa varasid mu venna pendiku ära! Ositu nauku! Nad on viimased idikad! Varastasid mu hapukurgi purgi ära! Okei! Kule, saad aru! Vaata, kloonidel on jooksu ajad, eks ole? Ja ma jooksin! Äkki me leiaksime nagu... lepiks ära äkki! Kõik on su vend! See on minu tush! Ära käpi seda! Kuse su tiiki? Kus sa mul tiiki näed? Põhvas oli ju mingi kõrge loom. See on järvide tiik! Aga miks me seda kõike näitasime? Noh, igasuguseid terakesi võib siit nokkida. Et on inimesi, kellel probleemide puhul on esimene mõte see, et mitte nad ise või keegi teine peab need lahendama ja nõnda edasi. Ja võimalik, et keegi teine leiab siit mõtte teri veelgi. Selline mõistulugu siis Räipekülast.